Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хусан ҫывӑхӗнчи Ҫӗнӗ хулара, Иннополисра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ӗҫне хутшӑнать. Унӑн анлӑ ларӑвӗ ытларикун пулать. Паян вара ҫӗршыври влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем регионсенче ҫурт-йӗр тӑвас ыйтӑва тимлерӗҫ. Канашлӑва хутшӑнакансем транспортпа социаллӑ тытӑма лайӑхлатас, ҫуртсем ҫӗклеме юрӑхлӑ ҫӗрсем уйӑрас, строительство тытӑмне улӑштарса ҫӗнетес, ҫынсене кивӗ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас, тӑлӑх ҫамрӑксемпе нумай ачаллӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерес ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Иннополис хальхи технологисемпе ӗҫлекен хӑватлӑ центр шутланать. Хӑнасене кунта шухӑшласа кӑларнӑ тата ӗҫе кӗртнӗ ИТ-проектсемпе те паллаштарчӗҫ. Ыран, нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче, Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн кунта иртекен анлӑ ларӑвне ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнать.